Nise felaito saádde, Ruáingga koumoré duc dito saádde, ótolla añí onoráre maná gorír, onorá buzíbar kucíc goró. E zalem militerir fokké zaiyóre onorá gowá dibálla toiyar nóoiyo. Ar índila oinno zedún niki añár Ruáingga koum ókkol asó, onorá yiánor toiyari raikkó hámica. Arkanor zomin hoóde yián añárar, Arkanor zominor hókdar añárar, añárattú añárar hók hámaha zeéngorí fare éngorí loi za. Onorá tó bekkúne fúinno, Abu Ammar zun ziníre bóle eri dibolla bóli Bangladecór hókumotóre rikuwes gorédde, ki loiyóre, hóraf maincór funzeng loiyóre, terrorist funzeng loiyóre zase, muk bañdí zase, Bangladecór hókumotóre foijjonto humki di, dhomki diyóre hotá hoó. Yar age giyói de thaimor mazé yó zibá Bangladecór interim government accíl, zibá interim governmentor fodán Daktor Muhammad Yunus sar, ibáre foijjonto kissú Malaysiar mazé ARSA supporter dani kissú ARSAr member miyaiyóre beca beci galali ókkol goijjíl, ze thaimor mazé Ataullah gereftar óiye. Yá yó héndilla héndilla ítara tokkattú tokka, tokkattú tokka, ehón Bangladecór mazé nuwa government boinné de ibáre foijjonto galali, beca beci galali goríbo de héndilla sombabona asé. Toi híyanolla bóli fura Ruáingga koumoré hoóir, zibá niki Abu Ammar zun zuni asé, zun uni buli hoó, ibár nam honó kiliyar bábe hom zani. Toi ibáre ziyólor mazé kiyólla golaiyé de, hon kes loi golaiyé de, onorá tó bála hoi faro. Ibáttun border kes asé, héndilla Ruáinggar activist ókkol, añárar activist ókkol mari félai hínor kes asé, héndilla Bangladecór goinda sóstha, héndilla DGFI murder goijjé, inor kes ókkol asé. Te héndilla dhoilla bodhoilla, yiántun hoddin age Lalu namor uggwá manúic zase gereftar goijjé, ibáre ítattú muk zubani loiyóre kissú ARSA kemor mazé human trafficking, ere kemor mazé oin dóra diya di, bekkún ARSAr member ókkole mani ARSAr sát loiyóre gorér, en hoiré zase ARSAr senior member ibáye zase muk zubani diyé. Toi añí hotá yián hoitó sair, añí honó ARSAr uldha homoddo no, añár sóiyi ziyán asé, híyan tulí dóridde. Añáre ARSAr member ókkole endilla goijjé, añáre video thair humki di. Hoddúr power sógoi, kemor mazé Jamtuli kemottún more ARSAr member video thair humki diyé de. Hoddúr power sógoi, ítarattú manúic maitte maitte ubbác ói giyói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV-r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu aiccí, kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja onorar muúntu aiccí de bicí ferecani loiyóre. Etok bosór giyói giyói enkelab, ehóno enkelab abar noya gorí cúru gorá forer, yíanolla bóli. Tóile foila cúrur mazé onora ekkán 2 minit 12 sekend video fúinno. Hotá buzí faijjó né? Tóile uggwá fua Bangladecór muhájir kemot, Horan Monir fua. Onora fúinno, deikkó. Íte kessú hotá hoiyé de yían onora fúinno. Kessú bái ende añára fura Ruáingga koumor ziín niki bála bála activist báiyain ókkol asé, buzé de báiyain ókkol asé, somozdar báiyain ókkol asé, íine beggúne Ruáingga koumor mustokboloré firaibólla beggúne rehái saádde, ARSAr commandership Abu Ammar Jununi, Hafizullah, Mustak sáb, baade aró dhoilla dhoilla commander ókkol ARSAr bútoror Bangladecór mazé ziín niki gereftar asé, iínor uore rehái saibólla fottí ekzonoré request gorér Bangladecór hókumot, Bangladecór public beggúnoré. Tóile éçe bútottún 40 lak Ruáingga koumor bútore duwá uggwá manúic asé de iíne e fua ibáre fam futti di diyóre, kinnol fam fua, báçiya fam fua, suar uggwá maille ar uggwá maribólla zaga nái de endilla uggwá maincór fua ya. Mani iín endilla goríyore gorón mani fua ibáre húngi der, eén gorér, eén gorér, eén hoiyóre, mani bidecór mazé horat moni zafan zaibálla goi, bidecót zaibálla goi, ite plan ibá goijjé de yían. Ite honó ar kessú goijjé de no. Horat monir fua horat loiyóre Bidecót zaibálla goi nizottú de honó héçam nái. Tattú héçam táito bóli nizor thiañ loiyóre bidec zaito. Toi yá íte plan ibá loiyé de, bidecót zaibálla goi, endilla horat muanir fuattún horat muanir apply goríbolla. Añí age Allar cúkuriya, yar baade Bangladecór beci cúkuriya. E zibá niki fua añár muúntu añár video ma asé, añí hás gorí ehón bortomanor sorkar, Tarek sorkar, presidentor fua, maayó president, bafó president, cóhid Ziya Rohmanor fua, Tarek Ziya, zeén bafor eén fua, amanotdar, cómosdar fua. Añí íba sorkaroré ehón añár dilor bútottu, fura Ruáingga koumor torfóttun añí dilor bútottu dua gorí de, Allaye zeén niki bafor bodola, bafor ham fuaye goríbolla. Añí yíanoré hár ek thaimor mazé dua gorí, Allaye gorábokku. Tóile endilla añára fottí ekzone Ruáingga koumor bútore ziín niki cómosdar manúic asé, hók lagedde báiyain ókkol asé, hók lagedde manúic ókkol asé, iín beggúne request goredde, úde Bangladecór ekkán muckil, Bangladecór bútore ziyán niki añárar ekkán muckilat fori roiyé, yíanoré ekkána goríyeré honó ekkán faisala loi zaibolla bóli añára beggúne endilla fikir gorír. Éçe bútore fuaibáye hondilla hotá hoóiye de yían onora fúinno to. Toóu fúnile e fuaibáre tuáñra añí endilla open hoóidde, Bangladecór sorkare zane fán, fura duniyaiye zane fán, añí open hoóidde. Aziya íte ze zagat asé, e zagar mazé zodi añí tákitam, ítare etodin añí ki duniyair mazé bát háito noditam. Duniyair mazé añí bát háito noditam. Endilla goríyeré añí hoói faittum. Incálla. Tóile endilla, añár endilla uggúa, añár endilla báiyain, házaro báiyain Bangladecór muhájir kemot asé. Tóile Bangladecór muhájir kemot báiyain asé de íne fuaibáre kessú gorí kiyá nofaror? Muckil, muckil honnáttu ódde? Fuaibáre marile honnáttu guná óibo de? Fuaibáre mari baade online ot video tulile, añí maijjí de en hoiyóre video tulile, honnántu oforát óiye de, honnántu muckilat óiye de. Yián añí báiyainottú zani sai. Hás gorí Bangladecór muhájir kemor mazé zedún niki baádul fuain asó, sóiyi maiye sóiyi fuain biyaiyé de asó, íine fuaibáre añí hótom gorí dibálla request gorí. Foila cúrut fuaibáre hótom goríbálla kucíc, request gorí de. Bangladecór muhájir kemor mazé ziín niki báiyain ókkol asé, íinoré añár torfóttu añár ekkán request, fuaibáre hótom gorí. Ei, toré gali gulac loiyóre gorón mani kutta kuñuroré gorón. Kutta kuñuror ze dam asé, tor e dam nái. Hotá buzí faijjó né? Tui baçiya fan fua. Óine? Baçiya fan fua, fiyaijjar nan gor. Tui uçá ziínor nam dórór, tottú nam kiyólla zana foredde? Zunzuni haré hoódde? Zunzuni ki? Zunzuni ki? Zunzuni ki gene tor maye tuaiyé de, naki tor bafe tuaiyé de? Ar zunzuni, zunzuni hoódde yián, naki tor mar fúañti gúnzaiyóre óiye de? Tor baforé eriyóre, naki tor baf óiye de zunzuni? Ei, hontú hoódde tui zunzuni? Nalayekor fua nalayek. Eé? Olotor zenar fua. Kene de? Hóbordar toré next time. Óile gom ói zagói, noóile tor moot aiccé de. Ei, ar noóile tor moot aiccé. Ar noóile tor moot aiccé. Ar noóile tottú gom ói zagói foribó. Toré honó bidece loi zai no faribó. Tui ze fóte zaibi, e fóte fóte de eçe wafes aní fare de endilla gorí óre kucíc Ruáingga koumor fuainde zane. Tui hoddúr foijjonto honna? Horan monir fua, hórat loiyóre bidecót zaiti goi, eé? Toré doóñk der, fóñk der, iín hoódde. Toré doóñk nodi ki goríbo? Eé? Mok tor baf néki? RSO tor baf néki? Ei, zenar fua zena. Toré Romzanor mazé tarabi fori mottor galali gorá foredde. Hoó foredde. Eé? Zenar fua hottú, e Ruáingga koume mone hoó de yían request goríbo. Tui ki video dóri tui kiyólla ítarare hóra manúic hoiyé de? Yían hóra manúic de? Tui ena hóra manúic, terrorist. Mistar Muhibullar maijjé de tui. Korimor maijjé de tui. Hácimor maijjé de tui. Bangladecor senabahinir maijjé de tui. Gór dhahaiti goródde tui. Dhala dhahaiti goródde tui. RSO-r fúañti firi firi. But dhahaiti goródde tui. Haramma dhahaiti goródde tui. Kiyólla goródde? Ei, zenar olad. E horan monir fua. Horan monir fua, horat, horat ke háiyore enka gorór. Nizor thiañ diyore háiyore gorísse na. Hoi faribi, thiañ hamaite hodin duk za de yían. Thiañ hamaite keén gorá foré de yían, baade hoi faribi de. Horan monir fua. Tottú horate zodi no kulaile, añáráre hoó. Tor bikac lombor diyas, horan monir fua. Tottú zodi horate zodi no kulaile. Sudir Natanzar fua Natanza. Ken nam no zani añí. Tottú nam zanibálla ki set barir de. E zenar fua. Bangladecor hañse request gorer. Tottú kiyólla edin natok gora forer? Zenar olator fua zenar olad. Tor maiye tor bafore duar ma buwa gare raki Mog golaiyore toré loiye de. Etolla Mogor nan óiye de né? E zenar fua. Hé? Gunda canda golaiyore toré loiye de. Etolla né? Gunda candar nan óiye de. Tui ki gori faribi de? Bariyar nan gor. Fiyañjar nan gor. Hé? Suar uggúa haibar de gor né? Aijó. Aijó suar uggúa haibar de endilla gor né? Hé? Kene de tottún? Engori ke birbiror. Hóbordar, birbirani homai fela. Next time tui zodi endilla zodi video lamos, tor loi asi. Hóbordar. Sudanir dhahait ókkol. Kemon horat monir fua, horat magoinna. Horat ke háiyore, iín cúru goródde niki? Aijó foijjonto ka gorór? Hóbordar. Acá gorí de buzí faijjós. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ataullah Abu Ammar Jununi, añí añár koumor muúntu házir óiyi ekkán beci zoruri message loiyóre. Acá gorír onora añár message ore goror sáte fúniba. Sobse foila añí Gambiyar decor